أكبر، الله أكبر. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فاتقوا الله تعالى أيها المسلمون. ХӀай ийман диллина нах, хӀай бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхоьрийла шу. Шуна дӀахаийла, аса АллахӀ Деле цхьана денахь вай юхадоьрзург хилар. وعلى أعمالكم مجزيون. Вайна дӀахаийла, бусалба вежарий, вай тахана дуьнен чохь йина хила йолчу Ӏамал-Ӏибадатанна АллахӀ Дала вайна доккха хьесап дийр хиларий, дика динехь диканца бекхам вайн хирг хилар, нагахь санна вай ледарло йинехь, цо бехк ма билийла шен дегӀана бен. واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху вайга, шех кхералашний, шех кхералашний, шуна дӀахаийла, ша шу юханехьа къематдийнахь хьагулдийр хилар. Хьай бусалба вежарий, вай дуьйцуш дара, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хилла долчу цхьана хьадисан къамел дан гӀерташ ду вай, бусалба вежарий. 11-гӀа хутуба ду вай. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «الإيمان بضع وسبعون شعبة». Ийман, цуьнан декъош хилар билгалдоккхуш, вайн Элчано боху, 70 а кхин масех дакъа ду эцу ийманийн. Эцу дакъанах уггар дезаниг а иза «Ла илаха иллаллах» боху дош ду-кх. Цу лахарниг иза ду-кх ахь новкъа воьдуш, вогӀуш, охьаоьжуш хила йолуш йолу хӀума, эцу новкъара дӀаяккхар ду-кх боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «والحياء شعبة من الإيمان». Цул тӀаьхьа оццул долуш долу декъош юкъахь къаьсттина хьан хьахий Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эхь-бехк долуш хилар эцу ийманах цхьа дакъа ду аьлла. Ткъа бусалба вежарий, вай дийцира-кх АллахӀ Деле ийман диллар хьокъехь. «Ла илаха иллаллах» бохуш дешан, цуьнан чулацам бийцира вай, цуьнан дозалла дийцира вай. Цул тӀаьхьа эцу АллахӀ Делан малайкаш дийцира вай. Эцу АллахӀ Дала диссина хила долуш долу тептарш тешар хьокъехь къамел дира вай. Цул тӀаьхьа эцу АллахӀ Дала бахкийтина хила болуш болу элчанаш, церан сифаташ муха хила, цаьрца там болуш дерг хӀун ду, цаьрца там боцуш дерг хӀун ду бохуш, церан белхаш дийцира вай. ТӀаьххьалле хутбангахь вай дийцира кхана догӀучу къематдийнах хьо теша везар. Оцунах теша хилар, иза пхоьалгӀа рукн ю элира вай. Вай ягарйинарш уьш яге, ийман арканаш ю хьалхара, эцу ийман декъошех уггар хьалхара ялхалгӀа дакъа, ялх дакъа муьлхарг ду те аьлча, ахь ийман диллина ву бахахь, эцу ийман диллина волчу стагехь хила дезаш, хила йиш йоцуш ялх рукн ю, и пхиъ вай йийцина тахана тӀаьххьара, эцу рукнашех ялхалгӀа рукн юьйцур ю вай. Иза хӀун ду те аьлча, эцу АллахӀ Делах кхелах хьо тешаш хилар. Вайн Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай даимана дуьйцуш ду хӀара хьадис. Жабраил-малик адамийн суртахь тӀе а деана, вайн Элчанна тӀе хаттарш дина цо, хӀунда аьлча ладугӀуш хила болуш болу асхьабашна цунах пайда хилийтархьама, уьш Ӏилмангахь сабахархьама. Цо дина хила долуш долу хаттаршех цхьа хаттар хӀун ду, хӀай Делан Элча, ийман бохург хӀун ду дийцахь? Ийман бохург хӀун ду дийцахь аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делира, цуьнан жоп луш, шен асхьабашна пайда а хуьлуьйтуш: «الإيمان», ийман бохург, «أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره». Ийман ду хьуна, иза АллахӀ Дела ахь ийман диллар хьакъ ма-дду, эцу АллахӀ Делах хьо тешар, цул тӀаьхьа цуьнан малайкашех, цо диссина долуш долу тептарш, цо бахкийтина болуш болу элчанаш ахь бакъбар, иштта кхана долчу къематденах хьо тешаш хилар. Цул тӀаьхьа ялхалгӀаниг хӀинца вай дуьйцург а, эцу Делах кхелах тешаш хилар а. Хазниг хуьлийла иза, хьуна дезарг хуьлийла иза, тӀаьхьениг хуьлийла иза, хьуна ца дезарг хуьлийла иза, цхьатерра АллахӀ Дала я хьо зуьйш, я хьо эцна хьакъ волу дела, иштта АллахӀ Дала хьуна тӀеӀитталуьйтуш а Делах кхелахь долуш долу белхаш а, эцна хьо тешаш хилар. Цундела ялхалгӀа рукн хӀун ю, бусалба вежарий? Вай ийманаш моццул гӀийла ду аьлча, вай ийманаш, вай бусалба динехь, АллахӀ Дала вайна доссийна долуш долу ислам динехь а, вайгахь а моццул кӀезиг Ӏилма ду аьлча, дукхах болуш болчу нахана вайна юккъехь а, дукхах болчарна ийман рукнаш ягарйи аьлча, ийман рукнаш ца хаьа вайна. Цундела вай леш ма дай хӀора дийнахь а. ХӀора деношкахь дӀадухкуш ду вай. Дала Ӏалашдойла вай ийманан рукнаш хӀун ю ца хууш, сийлахь волчу АллахӀ Далла дуьхьал дахарх. Цундела само ян еза, Ӏамо деза, дагахь Ӏамо деза, диц ца далийта дӀаязо деза, бусалба вежарий. Цундела Делан кхоьлах тешар иза рукн ю хьуна, ялхалгӀа рукн ю хьуна иза, эцу ийман декъошех ялхалгӀа дакъа ду хьуна иза. И хӀун ду те аьлча, وتقدير الله تعالى الأشياء في القدم. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вай кхоллале, стигланаш, лаьттанаш кхоллале, дуккха а вайна хуур дац мел хьалха ду, дуккха а хьалха АллахӀ Дала хила лерина хила долуш долу хӀума, иза ду-кх иза. وعلمه سبحانه أنها ستقع. Эцу АллахӀ Далла хиъна-кх тӀаккха иза белхаш дужург хилар, цул тӀаьхьа ша стигланаш кхоьллича, лаьттанаш кхоьллича, цул тӀаьхьа вай кхоьллича, вайн лелон дерг хиъна дела сийлахьволчу АллахӀ Дала, и муха хир ду а, и мичу хенахь дужур ду а, муьлхачу хьолехь нислур ду а, массо а хӀума хаа а хууш, и шен хьалхе хааре терра сийлахьволчу АллахӀ Дала, и хаа а хиъна, и дӀаяздар ду хьуна Лавхьул-Махьфуз олуш хила долуш долу, АллахӀ Далла бен ца хууш хила йолуш йолу, эцу АллахӀ Делан къайле чу язъеш хила йолуш йолчу меттиге. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала цу адам кхоьллина, халкъ кхоьллина, шен халкъегара и тайпа белхаш болчу хенахь АллахӀ Далла лаа а лууш, АллахӀ Делан лаамца и белхаш вайгара эгар ду-кх. Лаар бохург хӀун ду те аьлча, цхьаболчарна моьтту, ахь Ӏеса хӀума дечу хенахь, хьо къаркъа мала ваханчу хенахь, я хьо зина дан ваханчу хенахь Делан кхел ю, хӀан-хӀа. АллахӀ Дала и боху ахь бийр буй хи дӀабазийна бу иза. Амма АллахӀ Дала хьоьга харжам а белла хьуна, хьуна хьекъал а делла хьуна, хьуна элчанаш а бахкийтина хьуна, хьуна Ӏелам нах бахкийтина хьуна, дика нах бахкийтина хьуна, бакъдерг билгалдина хьуна, харцдерг билгалдина хьуна, хоржуш верг хьо ву хьуна, эттехь гал ма валахь, бусалба ваша. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إنا كل شيء خلقناه بقدر». ХӀора хӀума шен кхелехь нисдина ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يؤمن عبد حتى يؤمن بالقدر خيره وشره من الله». Ийман диллина ма вац хьуна цхьа а, нагахь санна Делан кхелах, диканиг хуьлийла иза, къаьхьаниг хуьлийла иза, бен яц, цхьатерра Делан кхелах дуй хууш, цунах и тешна вацахь. «وحتى يعلم أن ما أصابه لم يكن ليخطئه وما أخطأه لم يكن ليصيبه». Ийман диллина вац хьуна нагахь санна, и цхьа хӀума дезаш а волуш, и хӀума цунах дӀа а тилла кхечуьнга кхаьчнехь а, и тешаш вацахь а, и хӀума АллахӀ Дала цунна язйина хилар, хьан мел чӀогӀа бахьанаш лелийча а, хьоьга и кхочур долуш ца хилар. Иштта хьоьга кхаьчна хила долуш долу хӀума, хало хуьлийла иза, бала хуьлийла иза, хьенех и хӀунда ца кхаьчна те бохуш, и ойла а йоцуш, АллахӀ Дала хьуна и язйина хилар, оцу белхах хьо тешаш хиллалц, хьо ийман диллина ма вац хьуна боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вайн элчано кхечу хьадисангахь боху: ийман диллина ма вац хьуна цхьа а боху, нагахь санна диъ хӀуманах и тешаш вацахь. Диъ хӀуманга ийман диллина и вацахь, хьалхарниг хӀун ду? «يشهد أن لا إله إلا الله وأني محمد رسول الله». Хьалха со тешалла дан деза-кх АллахӀ Дела цхьаъ хиларца, шена Ӏибадатан хьакъ долуш и цхьаъ бен ца хиларца. Ша Мухьаммад боху цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша Дала бакъонца ваийтина элча хиларх тешаш хила веза иза. Цул тӀаьхьа: «ويؤمن بالموت», ша лийриг хиларх тешаш хила веза иза. «وبالبعث بعد الموت», ша веллачул тӀаьхьа цхьа хан-зама яьлча, къематде а хӀоьттина, АллахӀ Дала ша юха денвер хиларх, цунах тешаш хила веза иза. Юха тӀаьххьара диъолгӀаниг: «ويؤمن بالقدر», Делан кхелах тешаш хила веза иза. Цундела ийман дац бохург хӀун ду Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна и диъ хӀума цуьнгахь дацахь, ийман дац бохург хӀун ду? Иза дер ду, цунах тешар хӀоранна а важиб хила вайна тӀедоьжна хилар. Делан кхелах тоьшуш хьо валахь, бусалба ву хьуна, нагахь санна Делан кхелах хьо тешаш вацахь, нагахь санна хьайна тӀе хало еанчу хенахь, и АллахӀ Дала я цхьана диканна, я цхьана дикачу балхана, цхьана хьикматана тӀедожийна ду-кх суна хӀара хӀума, тӀе нисдина ду-кх суна хӀара хӀума аьлла, иштта ойланца хьо вацахь, хьан ийман кхочуш хила дац хьуна. Иштта вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан кхелах ца тешар, Дала хьайна хало тӀеӀоттаялийтинчу хенахь, хьайна сингаттам тӀеӀоттабалийтинчу хенахь, нагахь санна хьо Далла бохбуьллуш вацахь, нагахь санна хьо эццахь собаре вацахь, хьоьгахь ийман ца хилар билгалдоккхуш, Делан кхелах ца тоьшуш хила болуш болу нах, уьш ялсаманчу гӀург ца хилар билгалдоккхуш вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يدخل الجنة عاق», шен да-нанна Ӏесахош волу доьзалхо ялсаманен чу гӀур ма вац. Шен да-нанна гӀо хила волуш волу доьзалхо ялсаманен чу гӀур ма вац. «ولا مدمن خمر», эцу къаркъанах оьхьаза вуьйлу, шен луъучен молхьаш, шен луъучен Ӏад дуьтуш, эцу маларца оьхьаза хила волуш волниг ялсаманен чу гӀур ма вац, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ولا مكذب بقدر», АллахӀ Делан кхелах тешаш воцуш, АллахӀ Делан кхелана реза воцуш хила волуш волниг, иза ялсаманен чу гӀур ма вац. Бусалба вежарий, вай теша дезаш хила долуш долниг хӀун ду те аьлча, вай ахӀлу сунна ду вай, сунни ахӀлу ду вай. Къуръано, суннато вайна билгалдина, цхьа а шегахь шеко йоцуш, Пайхамар, цул тӀаьхьа сахьабаш, цул тӀаьхьа табиӀинаш, иштта цул тӀаьхьа мелла вайн кхаччалц охьабаьхкина болуш болу имамаш. Цара массара а вайна Ӏаддитинарг, вайна хьехнарг, вайна Ӏамийнарг хӀун ду те аьлча, أن الله تعالى خالق كل شيء وربه ومليكه. Сийлахь волу АллахӀ Дела массо а хӀума кхоьллинарг хилар, массо а хӀума кхоьллинарг АллахӀ Дела хиларий, иштта массо а хӀума лардеш, Ӏалашдеш, иштта кхиош, кхобуш верг и хиларий, массо а хӀуманний паччахь и АллахӀ Дела хилар. وأنه سبحانه ما شاء كان وما لم يشأ لم يكن. Иштта цара вайна дитинчу Ӏилманах ду хьуна, эцу АллахӀ Далла лиънарг бен цхьа а хӀума хирг ца хилар. Эцу АллахӀ Далла лиънарг бен цхьа а хӀума хир дац, эцу АллахӀ Далла ца лиънарг а, и да а цхьа а вац-кх. Иштта, эцу иштта кхетам битина-кх цара вайна. ولا يكون في الوجود شيء. Кхолламехь цхьа а хӀума хуьлуш ма дац хьуна, цхьа а хӀума дужуш ма дац хьуна, АллахӀ Делан Ӏилманца долуш бен, АллахӀ Далла хаьаш долуш бен, АллахӀ Далла лаа а ца лаьаш кху дуьнен чохь цхьана а диттера гӀаввахь дужуш ца хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وخلق كل شيء فقدره تقديرا». Массо а хӀума кхоьллинарг ву ша, массо а хӀумангахь шен-шен хан тоьхна, шен-шен балхана кхеллинарг ву ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «قدر آجالهم وأرزاقهم وأعمالهم». Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай хӀоранний а шена-шена билгалдаьккхина шуна ризкъ, вай хӀоранний а шена-шена билгалдаьккхина шуна, хӀокху хенахь вехар ву, хӀокху шарахь вехар ву аьлла, АллахӀ Дала хенаш тоьхна вайна. «وما يصيرون إليه من سعادة وشقاوة». Иштта дӀаязйина ду шуна, вайх декъала хилларг а, вайх дакъаза вер верг а, АллахӀ Делан Ӏилманца хин долуш долу хӀума шена хаьа дела. «وكتب ذلك كله في اللوح المحفوظ». И ша дерриге а АллахӀ Дала цхьа а шен малайкаш я пайхамарш тӀе а ца кхуьуьйтуш хилла йолуш йолу Лавхьул-Махьфуз олуш Делан къайле чу дӀаязйош йолу меттигехь дӀаязйина ду-кх ша дерриге а. Ткъа Делан лайш. الإيمان بالقدر والقضاء يقوم على أربعة أركان. И Делан кхелах тешар, цуьнан диъ рукн ю, диъ хӀума ду эцу юккъехь, вай тидам бан безаш а, вай шех кхета дезаш а, вай дагахь лаца дезаш а. Хьалхарниг хӀун ду? العلم. Ӏилма ду-кх, и хӀун ду? هو الإيمان. Ахь хьо теш хилар ду-кх сийлахь волу АллахӀ Дела массо а хӀума хууш хилар. Мел кӀеззиг дерг хуьлийла иза, мел доккханиг хуьлийла иза, мел дукха верг хуьлийла и тера белхаш, мел къайлаха дина хуьлийла иза, мел генаваьлла дина хуьлийла, цхьа тера бен йоцуш, сийлахь волу АллахӀ Дела массо а хӀума вай мел лелорг хууш а, хууш а, цу тӀехь теш хилар, эцунах теша хилар ду-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين». Сийлахь волчу АллахӀ Дала шегахь ю боху къайле хаар. Къайле хаар шегахь ду боху. Цхьаболу нах белхо юккъехула далахь, къайле хууш бу, хиндерг хууш бу, хӀума хууш бу боху цхьа нахана тӀе а йоху, вай зударий бу шуна уьш оьхуш. Хасавюрт яьккхина юьртара нах бу шуна, цӀераш яха муьлш бу хаьа шуна вай уьш. Шайн зударий совцабелаш уьш ширк деш бу шуна. АллахӀ Делехь бен яц шуна къайле. Цундела АллахӀ Дала хӀокху аятехь боху шуна, къайле шегахь ю. Ша ву хууш верг, хӀорда чохь дӀадоьдуш дерг, хӀорда букъ чохь дӀалелаш дерг, ша дерриге а, иштта аренна тӀехь мел хуьлуш долуш долу белхаш массо а хууш верг ву ша. Дуьнен чохь ду, мел дитташ хир ду, мел гӀаш хир ду. «وما تسقط من ورقة إلا يعلمها». Эцу диттера цхьа а гӀаввахь дузуш ма дац хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шена хууш бен. Аллаху акбар, ма боккха боху бу иза. Ма сийлахь ву-кх АллахӀ Дела. «ولا حبة في ظلمات الأرض». Иштта ахь лаьтта дӀабийна хила болуш болу, эцу лаьтта боданашкахь дӀабийна хила болуш болу буьртиг хуьлийла иза, тӀединиг хуьлийла иза, екъа хуьлийла иза, хӀуъу хьайна луъург хьалаца хьайна, ша дерриге а сийлахь волчу АллахӀ Дала ша хууш ма ву, эццехь тешна а ма ву ша, и ша дерриге а мел долуш долу хӀума дӀаязйина ма ду шен гергахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела иза хьалхара рукн яра Делан кхелах тешар, и АллахӀ Дела массо а хӀума хууш хиларе, эцу АллахӀ Далла ца хууш цхьа а хӀума кху дуьнен чохь хуьлуш ца хиларе. ШолгӀа рукн хӀун ю аьлча, الكتابة, дӀаязйина хилар. И хӀун ду аьлча, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай хӀораммо лелон дерг хаа а хиъна, АллахӀ Далла вай лелон дерг хууш ду къематде кхаччалц, кху дуьнен чохь мила хир ву а, цара хӀораммо хӀун Ӏамал йийр ю хууш хила волуш волу сийлахь волчу АллахӀ Дала вай ден дерг, вай лелон дерг дӀаязйина хилар. Эцу Лавхьул-Махьфуз олучу меттиге. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وكل شيء أحصيناه في إمام مبين». ХӀораммо мел лелон дерг, эцу шен Лавхьул-Махьфуз олучу, шен къайле дӀаязочу меттигехь дӀаязйина ду ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كتب الله مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50 ألف سنة». Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шен халкъо мел лелон долуш долу хӀума, царна мел лелон долуш долу хӀума, къа хуьлийла иза, дика Ӏамал хуьлийла иза, мел долуш долу хӀума, гуччахь дерг хуьлийла иза, къайлахь дерг хуьлийла иза, хьан бен дӀайоцуш, уьш дӀаяздина ду хьуна боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 50 000 шо хьалха, стигланаш, лаьттанаш кхоллале хьалха, 50 000 шо хьалха дӀаяздина ма ду иза. Цундела и дӀаяздина хилар, кхоалгӀаниг хӀун ду? المشيئة. Оцу АллахӀ Далла лаьаш бен цхьа а ма хуьлуш ца хилар. ХӀунда аьлча, оцу АллахӀ Далла лаьа ца лаьаш, АллахӀ Дела хьан эли хилча, мел кхолламехь мел долуш долу хӀуманна эли кхоьллинарг хилча, оцу АллахӀ Далла лаахь, хьоьга и ца дайта, мел боккха ницкъ болуш хьо валахь, оцу АллахӀ Далла хьо цхьа хӀума дан гӀерташ, оцу АллахӀ Далла ца лаахь, ахь хӀумма дийриг ца хилар, эцна теш хила веза хьо. ХӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Шуна цхьа а лаар дац шуна, нагахь санна, шена лиъчул тӀаьхьа бен. Аса цхьа а ма дийр ма дац шуна, шена лиъчул тӀаьхьа а бен, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن قلوب بني آدم كلها بين إصبعين من أصابع الرحمن». Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцу: вай хӀоранний дегнаш, вай хӀоранний дегнаш, эцу АллахӀ Делан пӀелгаш буьххьехь ду-кх, цхьа дог долуш санна, эцу АллахӀ Дала шен луъучу агӀор хьовзо йиш йолуш, эцу АллахӀ Делан карахь ду вай дегнаш боху. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара хьадис дийцинчу хенахь даимана шен асхьабашка хьехам беш хилла-кх, аша доӀа делашний: «اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك». Я АллахӀ, дегнаш керчош, и дегнаш хьайн пӀелг буьххьехь долуш хила волуш волу сийлахь волу АллахӀ Дела, тхан дегнаш ийман тӀехь сацаделахь бохуш, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашка а, вайга а иштта доӀа дитина, эттехь ледарло ян мегар дац вай. ЙоьалгӀа рукн хӀун ю аьлча, الخلق, кхоллар. Иза хӀун ду те аьлча, эцу АллахӀ Дала хӀара стигланаш, хӀара лаьттанаш, и малх, и седарчий, эцу латта бухахь дерг, эцу стиглашкахь дерг, иштта эцу хӀорда бухахь дерг, и ша дерриге а вай доцург тӀехь боху, дерриге чулоцуш, кхолламехь мел долуш долу хӀума, сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀумма йоцчу хӀуманах кхоьллина хилар, цуьнах хьо тешар ду хьуна, хӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «الله خالق كل شيء», ша массо а хӀума кхоьллинарг ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайна, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайна, ша везар, шен элча везар лойла вайна, дуьнен чохь тиларх Ӏалаш дойла сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхелхачу замангахь ла илаха иллаллахӀ бохуш долуш, эцу малайкаша шайн кхаьънаш а бохуш, ялсаманенца ийман чохь кхалхар лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.